We each have an apple we can buy. Once we eat all our apples, there'll be 0 apples inside. 10, 9, 8, 7, 6, 5, and 4, 3, 2, 1, 0. Now there are no more. 0, 0, 0. 0 apples we say. 0, 0, 0 apples. We ate them all today. О, говоря с приятеля си. Тази книга е за това. Ще ти дам подарък. Ще се видим след 2 часа. Членувани предлозите се образуват чрез комбиниране на прост предлог и определителен член Ю, О, Л, Ай, Г и Л. Примери на плюс еднакво на книгата, A плюс Л еднакво към къщата, да плюс и еднакво дай от моите приятели, плюс Ай еднакво. О, говоря с приятеля си. Тази книга е за това. Ще ти дам подарък. Ще се видим след 2 часа. Членувани предлозите се образуват чрез комбиниране на прост предлог и определителен член. Oo, ma räägin oma sõbraga. See raamat räägib sellest. Ma annan sulle kingituse. Oo, näeme 2 tunni pärast. Liigendatud eessõnad, need moodustatakse lihtsa eessõna ja kindla artikli il, lo, la, i, kli, l ühendamise teel. Näited. Oo, ma räägin oma sõbraga. See raamat räägib sellest. Ma annan sulle kingituse. Oo, näeme 2 tunni pärast. Liigendatud eessõnad, need moodustatakse lihtsa eessõna ja kindla artikli il, lo, la, i, kli, l ühendamise teel. Näited. Oo, ma räägin oma sõbraga. See raamat räägib sellest. О, rozprávam sa s priateľom. Táto kniha je o tom. Dám ti darček. Uvidíme sa o 2 hodiny. Členité predložky tvoria sa spojením jednoduchej predložky a určitého člena il, lo, la, i, gli, le. O, rozprávam sa s priateľom. Táto kniha je o tom. Dám ti darček. Uvidíme sa o 2 hodiny. Členité predložky tvoria sa spojením jednoduchej predložky a určitého člena il, lo, la, i, gli, le. O, rozprávam sa s priateľom. Táto kniha je o tom. Dám ti darček. Uvidíme sa o 2 hodiny. Členité predložky tvoria sa spojením jednoduchej predložky a určitého člena. Omicron, endideta non lobo wam. Ln quadi malunga nalu nto. Endizza kukunikai zifo. Endizza kubona qui iure e zimbini. Izalatandawo e zicasiwei o zakiwa engoku divanisa izalatandawo e silula kuna inenkaku elika cileio. Il, lo, la, i, gli, le. Imischelo. Ye più ye uguale ye, in quadi. Omicron, endideta non lobo wam. Ln quadi malunga nalu nto. Endizza kukunikai zifo. Endizza kubona qui iure e zimbini. Izalatandawo e zicasiwei o zakiwa engoku divanisa izalatandawo e silula kuna inenkaku elika cileio. We each have an apple we can buy. Once we eat all our apples, there'll be 0 apples inside. 10, 9, 8, 7, 6, 5, and 4, 3, 2, 1, 0. Now there are no more. 0, 0, 0.
zero apples, we say. 0, 0, 0 apples, we ate them all today. О, говоря с приятеля си. Тази книга е за това. Ще ти дам подарък. Ще се видим след 2 часа. Членувани предлозите се образуват чрез комбиниране на прост предлог и определителен член Ю, О, Л, Ай, Г и О. Примери на плюс еднакво на книгата Ей плюс Л еднакво към къщата, да плюс и еднакво дай от моите приятели, плюс Ай еднакво. О, говоря с приятеля си. Тази книга е за това. Ще ти дам подарък. Ще се видим след 2 часа. Членувани предлозите се образуват чрез комбиниране на прост предлог и определителен член. Oo, ma räägin oma sõbraga. See raamat räägib sellest. Ma annan sulle kingituse. Oo, näeme 2 tunni pärast. Liigendatud eessõnad, need moodustatakse lihtsa eessõna ja kindla artikli il, lo, la, i, kli, l ühendamise teel. Näited. Oo, ma räägin oma sõbraga. See raamat räägib sellest. Ma annan sulle kingituse. Oo, näeme 2 tunni pärast. Liigendatud eessõnad, need moodustatakse lihtsa eessõna ja kindla artikli il, lo, la, i, kli, l ühendamise teel. Näited. Oo, ma räägin oma sõbraga. See raamat räägib sellest. О, rozprávam sa s priateľom. Táto kniha je o tom. Dám ti darček. Uvidíme sa o 2 hodiny. Členité predložky tvoria sa spojením jednoduchej predložky a určitého člena il, lo, la, i, gli, le. O, rozprávam sa s priateľom. Táto kniha je o tom. Dám ti darček. Uvidíme sa o 2 hodiny. Členité predložky tvoria sa spojením jednoduchej predložky a určitého člena il, lo, la, i, gli, le. O, rozprávam sa s priateľom. Táto kniha je o tom. Dám ti darček. Uvidíme sa o 2 hodiny. Členité predložky tvoria sa spojením jednoduchej predložky a určitého člena. Omicron, endidetanum lobo wam. Ln quadi malunga nalu nto. Endizza kukunikai zifo. Endizza kubona kuye jure e zimbino. Izzalatandao e zichasiwei o zakiwa engoku divanisa izalatandao e silula kuna inenkaku elika cileio. Il, lo, la, i, gli, le. Imiskelo. Je più je uguale je, in quadi. Omicron, endidetanum lobo wam. Ln quadi malunga nalu nto. Endizza kukunikai zifo. Endizza kubona kuye jure e zimbini. Izzalatandao e zichasiwei o zakiwa engoku divanisa izalatandao e silula kuna inenkaku elika cileio. We each have an apple we can buy. Once we eat all our apples, there'll be 0 apples inside. 10, 9, 8, 7, 6, 5, and 4, 3, 2, 1, 0. Now there are no more. 0, 0, 0, 0 apples we say. 0, 0, 0 apples, we ate them all today. О, говоря с приятеля си. Тази книга е за това. Ще ти дам подарък. Ще се видим след 2 часа. Членувани предлозите се образуват чрез комбиниране на прост предлог и определителен член Ю, О, Л, Ай, Г и О. Примери на плюс еднакво на книгата Ей плюс Л еднакво към къщата, да плюс и еднакво дай от моите приятели, плюс Ай еднакво. О, говоря с приятеля си. Тази книга е за това. Ще ти дам подарък. Ще се видим след 2 часа. Членувани предлозите се образуват чрез комбиниране на прост предлог и определителен член. Oo, ma räägin oma sõbraga.
see raamat räägib sellest. ma annan sulle kingituse. oo, näeme 2 tunni pärast. liigendatud eessõnad, need moodustatakse lihtsa eessõna ja kindla artikli il, lo, la, i, kli, l ühendamise teel. näited. oo, ma räägin oma sõbraga. see raamat räägib sellest. ma annan sulle kingituse. oo, näeme 2 tunni pärast. liigendatud eessõnad, need moodustatakse lihtsa eessõna ja kindla artikli il, lo, la, i, kli, l ühendamise teel. näited. oo, ma räägin oma sõbraga. see raamat räägib sellest. Rozprávam sa s priateľom. Táto kniha je o tom. Dám ti darček. Uvidíme sa o 2 hodiny. Členité predložky tvoria sa spojením jednoduchej predložky a určitého člena il, lo, la, i, gli, le. Rozprávam sa s priateľom. Táto kniha je o tom. Dám ti darček. Uvidíme sa o 2 hodiny. Členité predložky tvoria sa spojením jednoduchej predložky a určitého člena il, lo, la, i, gli, le. Rozprávam sa s priateľom. Táto kniha je o tom. Dám ti darček. Uvidíme sa o 2 hodiny. Členité predložky tvoria sa spojením jednoduchej predložky a určitého člena. Omicron, Endideta non lobo wam. Lenne quadi malunga nalu NTO. Endizza kukunikai zifo. Endizza kubona qui iure e zimbin. Izzalatandao e zichasiwei o zakiwa engoku dibanisa izalatandao e silula kuna inenkaku elika cileio. Il, lo, la, i, gli, le. Imiskelo. Ye più ye uguale ye, in quadi. Omicron, Endideta non lobo wam. Lenne quadi malunga nalu NTO. Endizza kukunikai zifo. Endizza kubona qui iure e zimbin. Izzalatandao e zichasiwei o zakiwa engoku dibanisa izalatandao e silula kuna inenkaku elika cileio.